ƀuôn krô Đêga, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh mơ̆ng găp khăp iêng găp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Drei ƀuh hruê anei si ngă ala čar rŏng lăn ñu rŭng răng snăk. Bi blah lu boh čar leh anăn djiê lu mnuih msĕ si snăn. Snăn diih kâo drei thâo phŭn kčưm bi blah ngă, snăn diih kâo ti anôk drei ƀuh. Snăn tui si kâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ng čar Myanmar êlâo hĭn. Snăn yơh kơ klei blah anei čar Myanmar mơ̆ng kbiă hriê klei blah. Snăn diih kâo drei thâo anăn jing dơ̆ng mơ̆ng Nga nao mčhur brei msĕ si dŏ phung tĭng kơ ñu, mdlưh khua bà Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing mdlưh. Leh anăn drei ƀuh si ngă knhal tuč hruê anei snăn bi blah lu snăk ƀiădah amâo mâo êdeh phiơr ƀom knŏng ôh, drei ƀuh knŏng kahan jơ̆ng. Snăn ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ dưi phung phe đối lập mơh ñu mâo tlâo phái tinăn blah hruê anei msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă. Kơ klei bi blah tal sa. Bi tal dua hlei čar anăn diih kâo drei thâo hlei čar anăn drei ƀuh jing msĕ si Ukraine. Anăn čar tal dua kơ klei blah anei jing Nga pô yơh nao blah, ñu pia Nga xâm lược Ukraine, jing msĕ si Mi Prăng lač. Drei ƀuh snăn yơh gơ̆ sĭt nao blah arăng. Snăn ƀiădah bi Nga ñu lač cuộc chiến tranh đặc biệt. Snăn hlei pô dưi hruê anei dơ̆ng mơ̆ng msĕ si hruê 24 mlan 2 thŭn 2022 hlŏng truh kơ hruê mlam anei amâo mâo pô dưi ôh. Msĕ si snăn. Snăn yơh drei ƀuh klei blah jing ƀrư̆ hruê djiê lu mnuih, čah rai pưk sang djiê mnuih lu snăk. Snăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆ dưi Ukraine kyua ya ngă Nga leh anăn NATO tinăn ti djiêu anăn. Ukraine NATO đru leh, leh anăn Nga ñu amâo mâo hmao NATO hŏng Mi ôh msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh bi blah lu mnuih djiê hlŏng truh hruê mlam anei kăn thâo dưi rei yơh msĕ snăn. Anăn jing čar tal dua. Bi čar tal tlâo hlei čar, snăn diih kâo drei ƀuh čar Niger. Snăn jih jang kơ klei ñu pia Yuăn lač đàm phán, bi blŭ hdơ̆ng diñu. Hruê anei mjưh mdei leh mơh, kăn lŏ mblah rei. Snăn jing ñu pia mblah trận đánh du kích. Leh anăn klei mblah anei ăt lật đổ tổng thống mơh. Snăn amâo mâo mdê hŏng bà Aung San Suu Kyi ôh. Snăn anăn jing msĕ si drei ƀuh čar tal tlâo. Bi čar tal pă hruê anei hlei pô, snăn drei ƀuh Israel. Snăn yơh dơ̆ng mơ̆ng hruê 7 mlan 10 thŭn 2023. Snăn yơh drei ƀuh čah rai djiê lu mnuih. Snăn bhiâo riâo rit bi blah. Hruê anei truh kơ 9400 čô leh djiê. Hlăm anăn êbeh kơ 3000 hđeh điêt. Snăn drei dlăng ăt pap mơh. Ƀiădah bi klei anăn amâo mâo djŏ soh Israel ôh, soh Hamas. Ih ƀuh yơh, snăn yơh kơ klei soh anei arăng huĭ snăk. Chính Nga jing phe phái Hamas, msĕ si ñu pia tiến sĩ Nga, thạc sĩ dŏ an ninh Nga, ăt ñu lač mơh. Dŏ anei Hamas ñu srăng luč čar, leh ñu srăng bị diệt vong. Kyua ya ngă klei ngă ñu amâo mâo klei djŏ sa tŭt mta ôh, klei ngă ñu nao hlăm êlan klei soh. Snăn yơh, ih dlăng ñu nao mnah mblah Israel. Ƀuôn sang Israel dôk pioh mmông, mmông ƀuôn sang Israel dôk bi hmăng hmưi klei êđăp ênang, thŭn bhang mrâo, suaih asei mlei. Mmông anăn yơh, ñu nao mnah mdjiê lu phung čar Mi, čar Prăng, kể cả Thái Lan truh kơ 60 čô djiê đa luč ƀơi anăn mất tích. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei anăn thế giới arăng amâo ư ôh. Kgŭ tinăn si ngă drei ƀuh jing Amêrik, Mi leh Antony Blinken leh Joe Biden nao dua blư̆ hŏng anei leh. Snăn bật đèn xanh brei kơ Israel ksŭng blah, brei bi rai jih msĕ si phung jhat ƀai Hamas Amâo mâo lŏ mâo gưl tal dua ôh, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei dôk mblah ngă. Snăn drei ƀuh kơ klei mblah si ngă, ti anôk đồn Liên Hiệp Quốc, tinăn yơh Israel plĕ bom. Ya ngă, anôk anăn yơh jing, msĕ si drei ƀuh, phung Hamas ñu cái sự che chở kơ ñu, ƀăng gŭ lăn, leh sang êa drao, leh anôk sang hđeh sang hră. Tinăn yơh ñu dôk, snăn Israel amâo mâo lŏ ngăn ngại ôh, plĕ bom kể cả Liên Hiệp Quốc. Ya ngă, jing Amêrik lač leh, Amêrik brei blah yơh, snăn Liên Hiệp Quốc amâo huĭ ôh. Hlei pô ghă, hlei pô lač Liên Hiệp Quốc, lač Israel kăn hmư̆ rei. Kyua ya ngă Mi dôk mbĭt hŏng Israel leh, msĕ snăn yơh. Snăn yơh drei bi hmăng snăk kơ klei jhŏng ktang anăn, klei dưi anăn dôk mbĭt hŏng drei. Drei srăng mâo klei dưi, msĕ si drei ƀuh Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana Đêga hruê anei. Dôk plah mă lăn ala Đêga hruê anei. Dôk krư̆ Đêga đăo kơ Aê Diê drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă drei ƀuh hruê anei. Djăp pô lač, djăp pô ghă si ngă Israel amâo hmư̆ ôh. Israel či ba bom, ba knŏng, ba djăp dŏ dô, sung blah hruê anei. Snăn yơh drei ƀuh djiê lu snăk. Snăn jih jang klei anăn si ngă, anăn jing klei jhat ƀai phung Hamas, klei ngă tui si klei ñu pô čiăng, bi mdjiê mnuih amâo mâo klei soh. Snăn yơh hruê anei Israel trả đũa ñu pia. Cơn thịnh nộ Israel hruê anei Hamas ñu djiê lu snăk. Leh anăn Palestine ñu djiê lu snăk. Snăn yơh gấp nghìn lần ñu djiê, ih kăp dlăng yơh. Israel djiê kơ ñu jing jih jang wăt phung nhân viên nước ngoài, wăt phung knhâo bruă 1500 čô đuč. Ƀiădah drei ƀuh kơ klei djiê anei, si ngă ñu djiê êgao hĭn tinăn, leh anăn čar ñu luč mơh. Ya ngă, hruê anei ñu pia ti dải Gaza, cắt làm đôi, khăt mbha dua nah leh. Bom knŏng dŏ tối tân, dơ̆ng mơ̆ng tàu sân bay, Mi nao ba dua boh tàu sân bay, Mi ba leh. Snăn yơh hruê anei, drei ƀuh si ngă. Snăn ala čar rŏng lăn, bi blah prŏng snăk. Klei blah anei, ih dlăng ñu vẽ rup. Ñu dưm rup êkei arăng Putin, leh ñu khăt boh kŏ, leh ñu sôč knŏng dlô, leh anăn ñu sôč năng dŏ ñu mă êlâo tên lửa. Tal dua êdeh sar, tal tlâo êdeh phiơr. Drei ƀuh msĕ snăn. Leh anăn ya dŏ ñu lŏ jeh, ñu jeh hĕ tinăn jing ñu pia dŏ klei Mi ñu čih. Dŏ cái sự yêu thương, dŏ jăk. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh kơ klei mblah ngă, kơ klei mnah mblah ala čar rŏng lăn hruê anei prŏng snăk, msĕ si snăn. Snăn yơh, ƀiădah brei drei hdơr. Ti anôk Amêrik nao, ti anôk NATO dôk, Liên Hiệp Quốc dôk, čar anăn ñu amâo srăng dưi ôh. Dưi čar anăn. Nĕ, knŏng drei ƀuh si ngă, Việt Nam drei. Đưm dih, Amêrik hriê juă jơ̆ng, ƀiădah truh kơ năm 72, Amêrik wĭt, snăn jing cộng sản ñu chiếm yơh, dưi ñu yơh. Leh anăn ti anôk drei ƀuh mrâo anei, snăn ti čar Afghanistan. Ñu mnah mblah dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 truh kơ 2021, Amêrik ñu wĭt yơh. Snăn yơh, čar anăn Taliban lŏ dưi mă wĭt. Snăn mơh, hruê anei, drei dlăng ti anôk čar anăn Amêrik amâo mâo klei đuĕ ôh, msĕ si Ukraine, amâodah msĕ si drei ƀuh Israel. Jih jang phung roh Israel, roh Ukraine, ñu amâo mâo srăng dưi ôh. Ñu srăng mčah rai, ñu srăng thua, ñu srăng djiê đuč đač yơh, msĕ si snăn. Snăn yơh, jih klei anăn, hruê anei, brei drei dlăng msĕ si tinăn. Snăn drei ƀuh si ngă, Ukraine, êlâo leh anăn êdei srăng dưi Ukraine, kyua ya ngă ti djiêu NATO. NATO amâo mâo phưi Ukraine kơ Nga ngă tui si čiăng ôh. Kyua ya ngă, tơdah ñu dưi mblah Ukraine, ñu srăng nao mă Georgia, Ukraina, leh Latvia, Estonia, leh anăn Ba Lan, Bulgaria, Rumani ñu mă wĭt jih. Snăn yơh, arăng amâo mâo brei ñu dưi ôh. Snăn arăng sung blah yơh. Ya ngă, jih klei anăn, drei ƀuh, ñu pia khối dŏ Bắc Đại Tây Dương gọi tắt là NATO, ñu amâo mâo dưi ôh. Anăn jing phung anăn dlăng. Bi ti Israel hruê anei jing Mi, anăn yơh jing anôk ƀuôn Aê Diê trŭn, anôk ƀuôn msĕ si ñu pia khun đăo, klei đăo Khua Yang Yêsu trŭn, ƀiădah hruê anei mčah mtuh leh. Hlei pô ngă jing Nga, ih dlăng yơh. Snăn yơh Nga, Iran, leh Bắc Hàn. Snăn jih diñu tlâo, ñu čiăng bi rai, ƀiădah hruê anei hlei Israel dôk bi rai, hlei bật đèn xanh, anăn jing Amêrik, Liên Hiệp Quốc. Ƀiădah, bi kơ klei drei ƀuh si ngă, msĕ si mnah mblah anăn, wăt đồn Liên Hiệp Quốc năm 2014, djiê pă čô Trung Quốc, leh anăn djiê pă čô Canada, leh pă čô người Anh. Si ngă, ñu mâo klei msĕ si arăng trừng phạt mơh ñu, amâo mâo ôh, snăn mơh hruê anei. Ih dlăng yơh. Ti anôk msĕ si êdeh cứu thương tinăn ñu mnah. Ti anôk dŏ đồn Liên Hiệp Quốc tinăn yơh Israel plĕ bom. Ih ƀuh yơh, ƀiădah si ngă. Arăng amâo mâo dưi ngă kơ ñu ôh, ya ngă ñu ƀuh leh anôk anăn yơh roh dôk Liên Hiệp Quốc anăn lĕ Liên Hiệp Quốc tĭng kơ Nga, ih ƀuh yơh. Kăp mdlưh Israel, snăn Israel amâo mâo tŭ ôh. Snăn yơh, drei ƀuh hruê anei čah rai snăk ưn djiê lu mnuih, snăn yơh drei ƀuh si ñu srăng jing. Snăn jih klei anăn. Leh jih ñu plĕ bom, leh čah rai đei điêt điêt ñu srăng nao sung blah hŏng kahan jơ̆ng. Snăn yơh, Hamas ñu amâo mâo mnơ̆ng mâo ôh, knŏng ƀăng lăn ñu anăn đuč kđăl jih, ñu djiê msĕ kuih anăn leh gơ̆. Snăn klei jhat ƀai, klei msĕ si phung cộng sản ñu srăng răm rai. Ñu amâo mâo dưi ôh, snăn yơh drei kăp dlăng kơ klei jhat ƀai diñu. Phung cộng sản anei, jih jang, ñu jing hơăi mang. Jing Nga ñu lač mơh. Hamas ñu srăng luč čar, leh anăn ñu srăng diệt vong. Ya ngă klei ñu ngă amâo mâo klei djŏ ôh, ih dlăng yơh msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdih mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ êđim trăng ñu dei. Lŏ sĭt blŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn.